liapte, sia lungliap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni. Sia nuamsa Zogam, tua hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hello, hello, hello. I dam tek hiam o, Zomite, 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 i dam tek hiam o? Tuni den in ah kipan nuam hi ta leng in ah, Technical issue hangin ah buaina tuamtuam hong om ahih manin ah i hun ngeina bangin ah hong kipan zo lo suak ung in ah, tuni in ah mipi nu le pa, u le nau a kuamah peuh in ah nong na telsiam nading un ah masa in ah zahtakna lianpi tawh thumna hong nei masa nuam ung ei. Tua hi in bang bai zongin ah tu in ah kipan thei kik suak hang in ah nuam mahmah hang in tuni in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh 1 million project i nasepnate tuni in ah nitak 22na ciang dong kalsuan thei ding i hih manin ah haksatna om lo hi peuhmah lo in ah haksatna tampi tak Topa in hong kantanpih. I theihsa mah bangin ah setvan kizang ahi bang mah in ah computer, internet lai ahi zongin ah nawngkaina ahi zongin ah buaina om thei zelzel ahih manin ah tuate tungah Topa in gualzawhna hong pia in ah tu in ah i mabante zom thei ding in ah Topa in hunpha hong ngahsak ahih manin ah a masa in ah hunpha hong pia i Topa tungah masa in ah lungdamna ka huang ei. A nihna ah tuni in ah i nasepna khempeuh tha hong pia in hong panpih, thuman thutak tawh a ding tinten Zogam Charter siksan in ah ZPCC kalsuanna hong phungvuh den Zogam it le a ngai a vei, piakkhiatna tawh thungetna tawh ma hong pang mipi nu le pa, u le nau a kuamah khempeuh tungah zong i lungdamna lian mahmah hi cih tuni in ah ZPCC Fundraising Committee Chairman khat ka hihna tawh Zomite tungah lungdamna hong ko nuam ing. Tua hi in ah i nasepnate i lawhcin theih nading in ah i matut zawh nadingin, gualzawhna i ngah zawh nading in ah tuni in ah Zomite kipumkhatin, ki-itin, khut kilen in ah Zogam phutkhawm ni cih ai thulu om mah bangin ah 1 million project tuni takin ah a nitak 22 veina hi ta ahih manin tuni in ah note piakkhiatna hangin zong na lian tampi tak kisemsem khin. Tua mah bangin ah 1 million project zong nitak 90, kha thum sung i cih om mah bangin ah tu in ah nitak 22 kikalsuan zo in ah nitak 60 val bang om lai suak ahih manin ah i 1 million hi i hun neih sungin ah Zogam phuh nading in ah ma pangkhawm ni cih zong Zomi khempeuh tungah a masa in ah hong cial, hong ngen behbeh ung, hong thum behbeh ung cih a masa in ah hong pulak nuam ing ei. Tua hi in cin ah tua mah bangin ah tu laitakin ah i 1 million project pen i theihsa mah bangin ah dollar 1000 pan a tungsiah a piate lungdamna certificate laipi hong kipia ding bek tham lo in ah pek khat pek nih ahi zongin ah 10, 20 ahi zongin ah hong piate peuhmah, sum hong piasa, sum hong thunsa peuhmah pen i page tungah lungdamna receipt ahi zongin ah lungdamna laipi hong kisuaksak tangtang ahih manin ah tuni in ah Zogam phuh nading a ma hong pang khempeuh pen leitung hun bei dongin ah na piakkhiatna pen mang nawn lo ding in ah ZPCC Fundraising Committee in ah hong ciaptehsak ahih manin ah tuni in ah Zogam phuh nading a na mapatna pen leitung hun bei dongin ah mang nawn lo ding cih tuni tua zong a masa in ah hong pulak nuam ung. Tua mah bangin ah tuni i fund zonna ahi bang mah in ah online fund zonna ahih manin Zogam phuh nading i masuan lian mahmah ahih manin ah tuni in ah ma pangkhawm kik ding zong a thakin ah kizawn hang. Tua mah bangin ah tu laitakin ah i sum piak nading i Zelle nambat ahi zongin ah, GoFundMe ahi zongin ah, tak ciangin ah Star ahi zongin ah a tuamtuam piak theih nading leitung kiu li a om Zomite tungah tanu tapa palai kikoih ahih manin ah tuate tungah zong suakta takin ah kipia thei hi cih zong a kuamah peuh in ah i theihsa ahi zongin ah mangngilh lo in ah hanciam ni. Tuni in ah tu laitakin ah hong en 200 pha dektak ahih manin ah online panin ah a kuamah peuh in ah na na share sak un cih zong tuni in ah i mapanna Zogam ading in ah i nasepna lianpi khat ahih manin ah na na share ding uh zong tuni in ah a thakin ah kiphawksak hang ei. Na na share sak ziahziah vo. I theihsa mah bangin ah ZPCC nasepna pen tuma kum thum lai pek a kipan bek tham lo in ah Eastern Zogam galkapte Zogam sungah ni khat ni ciangin ah hong kisam kha ding hi, kul kha ding hi cih ngaihsutna geelna i makai, i ZPCC makaite gelna le vaihawmna tawh Zogam galkapte hong dingin Zogam sungah Eastern ah tua dungzui in ah ZPCC in ah hih bangin ah a kitangsam bangin ah, a pat a kipan in ah kiphungvuh, kipanpih in ahi zongin ah tuni ciang dong i ummawhna le i lametna sangin ah lawhcinna taktak, thahatna taktak kinei zo lo. Tua ahih manin ah tua hang mah in ah tuni dong online fund zongin ah mangbang liang mah in ah a ki-awng kei, hong kitangko kei hi. Tua bek tham lo in ah i Zogam sungah pawi gal hong tun tak ciangin ah kilunghimawh, i gam ki-it, i gam kivei ahih manin ah i Zogam galkapte nek dih dawn dih a kipanin ah i thahat theih nadih, i thapiak theih nadih bang om hiam cih ZPCC fundraising in ah a ngaihsut ciangin ah bangbang ahi zongin ah i Zogam galkapte i dinpihna, i Zogam i phuh nadih in ah online panin ah fund zongin ah Zomite kipumkhat nadih, i ki-it nadih tangko khia in ah na semkhia ni ci-in ah, pawi gal i neih ni a kipan, i neih a kipan in ah hong kitangko to in ah Zogam Cialpi ci-in ah nitak 50 tawlnga lo in ah nitak sim mah in ah hong kisem to in Zomite tua tungtawn in ah minam adih in ah khanlawhna lianpi kimu in ah tua nitak 50 sungah i mipil i misiam Pasian nasem tampi tak in ah Zomite adih in ah itna kam tawh ahi zongin Pasian thu tawh Lai Siangtho kammal tawh ahi zongin khatthotna nasia tak in ah hong nei in ah tu in ah tua i nasepnate lawhcing mahmah in Zomite sungah ki-itna, kipumkhatna le kivannopna, sepkhop nopna lungsim a thak Topa in Zomite hong guan ahih manin tu in ah kipumkhatna hong khangto mahmah in a sepnate hong tangzai to semsem ahih manin kipumkhatna, ki-itna hong guan Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih thakin ah pulakna, pulak nuam hi hang. Tua mah bangin ah tu in ah mipite panpihna le mipite thapiakna mah tawh i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Zogam sungah gal le sa lian, kidona kikapna a om lian loh hangin ah i gal i sate i mun i mual ah, i khua i tui ah kibusa in tualbial in ah nuam taksa in ah tu laitakin ah Zogam sungah i gal i sate tampi tak om lai uh cih pen i theihsa hi. Ahi zongin ah Zomite i thahat loh manin tuni ciang dong i gal i sate kinawtkhia zo nai lo. I deihna bangin ah i gam i leitang ah thuneihna kinei zo nai lo. Ahih manin ah tua mah hanciam nopna le lunggulhna lianpi mah tawh tu-in zong 1 Million Project siksan in ah nitak 22 dong online fund zonna kinei to ahih manin ah tuni in ah hong en kha mipi Zomi a kici khempeuh in a beisa nong thapiak mah bang un ah a thakin zong tha hong pia un la, kha thum sungin ah Zogam phuh nadih in ah sum le pai tawh thungetna tawh ma nong panpih dih uh. Tua pen a thakin ah kiphawk thak sak zel hang ei. Nong na cimtak kei un. Tuni in ah i Zogam sungah i gal i sate i mun i mual ah omin nuam takin ah sang kikah thei lo, nuam takin ah biakinn kizuan in ah phatna biakpiakna kinei thei lo. Bek tham lo in ah nuam takin ah i inn lum i lo lum la na lengah ki-om thei nai lo. I gal i sate in i mun i mual teng hong luah uh, i neihsa teng hong neksak, hong gawhsak. Tua ahih manin ah tuni in ah Zogam nuam nai peuhmah lo ahih manin ah tuni in ah online nasepna zong kikhawl thei lo. Masuan tun zo nai lo. I maban saupi tak om lai ahih manin tuni in i nasepna pen kimawk khawl thei lo hi cih zong a kuamah peuh in ah nong theihpih dih un ah hih lai mun pan hong tangko ung. Ahi zongin ah tu in ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam a phut kik dih, a lam kik dih ahi zongin ah Pasian in khangthak Zomi tampi tak Zogam galkap sungah zong hong pia in, hong behlap in, a mi a sa mahmah zong a kitangsam bangin ah tu in ah kicing takin ah i ngaihsutna, i lametna sangin ah khangnote zong hong lawpin gam le lei itna hong lianto semsem ahih manin tu in ah i theihsa mah bangin ah khangno a za a sim za bangza hiam aw khat siamsin in ah training kah in ah a diang ziahziah, a lam ziahziah uh ahih manin tuni in ah i fund zonna tuate nek dih dawn dih a kitangsam bangin ah kha sim in ah kha bul in ah khatvei kikhak in ah kha tawp, kha bei kuan tak ciangin ah khatvei kikhak in ah kha sim in ah i fund ngahte tung panin ah nih vei ta Zogam galkapte dih in ah i hih zawh tantan in ah thasan in ah kha khat in ah nih vei ta kikhak hi cih mipite in ah nong theihpih dih un ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah kha sum ahih kei leh kha sim a i panpihna bek hi lo in ah amau i camp ah ahi zongin ah, amau i omna munte ah a diakin ah a kitangsam silh nih ten di, ahih kei leh uniform di a kipanin ah, a temtawng temta a kipan, inn thak kilam, camp thak kilam, New Eden bang pen nasia takin ah a kilam bek tham loin ah, nasia takin ah khangno 400 500 lam ziahziah theih nadingin ah a kisat thak ahi bangmah in ah, tua sangah tupek temtawng a kipan a kisap bangbang uh ZPCC in ah vaihawm in ah tua kipanin ah a kigelto, a kivai, a kikhakto ziahziah hi in ah, tuni ciang dong nasepnate kitawlnga het lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ZPCC Fundraising Committee te nasepna sungah na piakkhiatna pen Zogam na phuhna hi a, Zogam na itna mahmahna le Zogam a dingin ah na dinpihna ahih manin ah, tua mah bangin na piakkhiatna pen a mawk bei di kideih lo in, lungdamna laipi certificate zong kibawl in ah, 1000 pan dollar 1000 pan tungsiahte bang pen in ah hoih takin ah suan theih dingin ah hong kipia, hong kikhak hi cih tua zong i nasepnate a thakin ah kipulak lak hang in. Tua bek tham loin ah Zogam sung tu laitak thuthak ci ni in ah, bang om hiam cih leh ZPCC masuan kizom toto thei in ah, ZPCC in theihsa mah bangin ah different department ah Zeta le Eastern a kikoih ahi bangmah in, tu-in Eastern Commander in Chief zong tu laitakin ah gamvan dingin ah Zogam sungah khualzin kipan in ah, tua mah bangin ah nainganzi lamah, politics lamah nasemte zong khualzin a kitangsam bangin ah Zogam, Kawlgam sungah a kitangsam bang thu le la van dingin ah bek tham loin ah, gamdang dong na lengah a kitangsam thu le late van dingin ah, tu-in ah zong khualzin khia dingin ah kithawi zihziah ta hi in ah, i nasepna pen mawk bei lo hi, kimawk dinkhawl lo hi. Mi pawlkhatte in ah hong vui phan in ah hong gensia in ZPCC in bangmah sem kei ahi zongin, thusia lasia om mah taleh tuni in ah thu le la a tel nuam taktakte in ah hih lai-ah committee member te khat peuhpeuh zong hoih takin a telnopna takpi tawh dong leu cin ah siang takin ah nasep zia, kalsuan zia pen hong kigen dih hi ci zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Tua hi in cin ah i mabante zom toto ni in ah, i nasepnate gen di, gengen ni ci leng in ah a bei thei lo di suak ahih manin a gen di tampi tak om in, tuni pen theihsa mah bangin ah setvan nawngkaina hangin ah hun pen hong kinauhciah mahmah kha in, tua pen hong theisiam un la, tua ahih manin ah i hun zong sauveipi i zek kei di a, bangbang ahi zongin ah online fund zonna i bangmah in ah Sitar a kipanin ah i YouTube channel ahi zongin ah na na velsak un la, na na share sak un la, tha na piaksak un cih pen kithum phapha hang ei. Tua dingin ah Topa'n Zomite thupha hong pia hen la, kipumkhatna, ki-itna, khan semsemna hong suaksak hen uh. I theihsa mah bangin ah ZPCC nasepna pen gen di ci leng in ah tampi tak om. A kitangsam bangin ah zong a kisap a leh cabinet te tawh zong kithuza, a diakdiakin ah phualpi lam mate tawh zong a hun zui in ah a kitangsam bangin ah kithuza, amaute mah tawh na semkhawm ci bangin ah a kikalsuan toto hi. In tu laitak bang zong makaite buai mahmah in ah cabinet tawh kiho sekin, Kawlgam sungah milian, mipil, misiamte tawh kiho sekin ah, tua bang danin ah na kisem, kithuza in ah na kisemsem ahi lam tuni in ah mipite nong telpih nading un ah hong theisak ung ei. Tua bek tham loin ah a beisa ni nih lai in ah i Zogam Charter zong lai-ah a sim man lote a ding ngaihsutna tawh, aw tawh genkhiatna, voice tawh genkhiatna, kam tawh genkhiatna hong ki-post khin ahih manin ah, a kuamah peuh a ngai nai lo peuhmah in ah hih ZPCC Fundraising Committee page ah na na lutsak un la, na ngaihsak un cih tuni in ah Zomite tungah hatthotna hong pia nuam ung. Bang hang hiam cih leh vaipuak, kivaipuak zia, policy i kalsuan zia, ZPCC ahih kei leh Zogam Charter siksan a kalsuannate maban a kizom toto ahih manin ah, numei naupang in zong i vai kipuak zia ahi zongin ah, i policy i kalsuan zia zong theih dingin ah a kilawm mahmah ahih manin ah, i page ah na na lutsak un la, Zogam Charter zong aw a i genkhiatna na na ngaihsak hamtang un cih A diakdiakin ah numei naupang, numei naupang a kuamah peuh tungah hong gen phapha ung ei, na na ngaihsak hamtang vo. Tua leh tu-in ah i vekpi in ah comment zong en kawmkawm ni in ah, i fund zonna Zogam phuhna dingin ah, kha thum sungin ah upna kamciam ahi zongin ah, star ahi zongin ah hong pia nuam khempeuh in ah comment ah hong at thei ziahziah hi uh teh cih tua khat zong hong tangko nuam ung ei. Comment ah hong at suk ziahziah vo. Bang bai zongin ah Zogam phuhna dingin ah maban tampi tak kisam lai. Pasian in ah maban limci hong guanto semsem. Tu-in ah i kitangsap van le nate zong mun tuamtuam panin ah lampi hong kihong toto. Tua bek tham loin ah i mipil i misiamte in ah tu laitakin ah Zomite constitution ding zong nasia takin ah gelhgelh laitakin ah sawt loin ah hong kihawmkhia ta ding. ZPCC fundraising panin zong a sawt loin ah hong kitangkokhia ta ding. Hi-in ah Zomite maban pen a limci toto mahmah suak in. Tua ahih manin ah i mapannate hangin ah a kuamah peuh Zomite in ah tha i kipiak manin ah ZPCC masuan pen limci mahmah hi cih hong tangko behbeh ung ei. A sawt loin ah i thukhunpi ding ci ni ei. Zomite constitution pi ding khat a kimualsuah zo ding hi ta ahih manin ah a sawt loin ah tua zong hong kitangkokhia ta ding hi cih tua khat hong tangko nuam ung. Mi pawlkhat in ah ZPCC mi khat makaihna ahih kei leh makai khat makaihna cih danin ah ngaihsun hong gensia zong pawlkhat om maw? Tua bang hi peuhmah lo, India pan zong nih le thum makai mipil misiam, India gambup level in ah mipil misiamte kinei. Tua bek tham loin ah Kawlgam sungah zong nainganzi tama mipil misiamte mah kinei dimdiam in ah tuate i vaihawmna le nasepna tawh zong Zogam constitution zong a sawt loin ah mual a kisuah zo ding suak kik nakpi takin ah lungdam hi hang cih, tua zong lungdamna thu a kihilh sawn hi ni in ah a kitheisak khol suak ni in, a sawt loin ah hong piang ding, hong kitangko ding thu hi cih tua khat zong mipite na na telpih un cih a masa in ah kihawm sawn nuam hang in, tu-in ah nakpi takin ah lungdam hang in. I theihsa mah bangin ah star ahi zongin ah, comment ah ahi zongin ah Zogam phuhna dingin ah Zogam galkapte na veina zahzah tu laitakin ah a diakdiakin ah camp mun thum, mun li, mun nga bangah camp kinei in ah i sumkhakte zong kicing khin khol lo in, tua ahih manin ah amau zong a mi kibehlap bek tham loin ah an lim meh lim zong duh mahmah uh, a muinam zong duh uh. Tua ahih manin ah a diakdiakin ah tutung i Zogam galkapte bang a thakin ah numei lam bang hong tamzaw in, i theihsa mah bangin ah numeite bang a kisap uh hong tam phadeuh cih dan khawng hi in ah, sum pen kisam mahmah cih pen i theihsa hi. Tua ahih manin ah hehpihna tawh Zogam phuhna dingin ah comment ah hong at unla, kha thum sungin ah nang i lungsim a hong suak zahzah, gam le lei na itna zahzah a pia zo ngiat dingin ah Topa in thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin ah gam le lei na itna zahzah comment ah hong at khia inla, piak khat pek nih ahi zongin ah, 10, 20, 100, 200 tu a tul a sim ahi zongin, tuni-in ah comment ah nong at ziahziah nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong cial pahpah ung. Tu-in ah Tual Suan Thang in ah star 500 hong pia pah lian in ah nakpi takin ah lungdam ei. Lungdam mahmah hang ei, star zong thangah huai mahmah hi ei. Kuamah peuh in ah ei a pen i khawhsa ngak hi loin ah tuni a i kidonte, tuni-in ah Zogam galkapte in ah an a ne pahpah uh, a kikhak pahpah uh hi ei. Lo i khawh tak ciang kum khat kingak ta leh tuni-in ah ei nitak simin ah i fund zonna pen i ngah bangbang a, a diakin ah Zogam galkapte le ZPCC nasepna a dingin ah kitangsam bangbang a kizek to pahpah ahih manin ah, thanem nading, lungkiat nading om peuhmah lo. Tuni-in ah Zomite in policy kician khat, thukhun, thugui let kician a neite i hih manin ah kuamah lunghiang lo ding hi hang. Tua hi in cin ah comment et kawmkawm mah in ah tu-in ah, tuni-in ah a diakin ah Kawlgam sungah zong Sente lam panin ah uliante khawng zong Kawlgam hong pai maw, naingan cia yuhanzi a hiam khat bang Kawlgam sungah hong hawh in cih khawng thu le la tampi tak om. Tak ciang AA te nasep dan ahi zongin ah, miaupai mahameihte nasep dan ahi zongin ah thu le la tampi tak om in, tuate khawng zong mipi thei dingin ah a kilawm ciang hong hawmsawn kha dih leh hong hawmkhia ding in ah, tuni tak hih lai-ah Pu Hau Mung zong hong kihel thei in, nakpi takin ah lungdam hang in. Tu-in ah aman naingan, Kawlgam nainganzi, tu laitaka khuahun luanzia ahi zongin ah Kawlgam sunga thupiang le mipil misiamte tongtatna ci ni maw, Kawlgam nainganzi pen mipil misiamte in ah mailam ah hih bang danin ah hong piang thei ni hi cih a ngaihsutna uh, a genna uh a tuamtuam zong thu le la tampi tak om ahih manin, tuate ama theih tantan hong hawmkhia ding in ah, tu-in ah Pu Hau Mung cial ni in, tua kawmin ah hehpihna tawh upna kamciam Zogam phuh nading ah comment ah hong at un cih hong cial ung ei. Tu-in ah Pu Hau Mung hun pia to ni leh, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Thawng Zam. Nuam a ngei, leitung bup ah, leitung kiu li a om ka Zo mipihte tawh hih bangin ah thu kikum khawm thei ding ka hih manin ah lungdam in ah angtang ing ei. In tuni ciang Topa hehpihna, Topa ompihna tawh ZPCC kalsuannate maban kizom to thei ahih manin ah, te khempeuh zong ko makaite i hanciamna, ko i siamman hi tuan kei in ah, no mipi mimal khat ciat in ah tha hong pia a na hih man uh leh Topa ompihna hang bek mah tawh hih bangin ah kal a kisuan zo hi ci-in ah a masa in ah hong gen nuam masa ing. Tulaitakin ah leitungah thu tuamtuam tampi om a, Japan gam ah ahih leh zinling cih bang, tua tak Israel le Hamas, Palestine vai tawh zong kibuai mahmah cih bang, tua khit ciangin ah tulaitakin ah US kiteel nading vai, November ni 8 ni a kiteel nading vai ah zong US ah tua tawh news ngaite in ah thu tampi tak mah om. Thai gam ah ahih leh tulaitakin ah a vuanci tho uh kilah in ah tu-in ah Paetongtarn Shinawatra maw, Thaksin Shinawatra i tanu in ah tun vuanci tho ngah kik cih bangin ah leitungah thu tuamtuam tampi za hi hang. In ah tua kawmkal ah ei Kawlgam a dingin ahih leh nungkal in ah Tayo a thu kusale Kawlgam hong hawh in ah tengsi tuan nungkal mah in ah hong hawh. Ahi zongin ah tukal in ah naingan cia yi vuanci Wang Yi hong hawh leuleu cih bang. Hih bangin ah a Sen gam panin ah ulian nih hong nawhawh mahmah, hong kizom kei ahihna tungtawnin ah Kawlgam vai pen hong kinawh mahmah suak hi. Tua ahih tak ciangin ah a diaka tu tunga hih naingan cia yi vuanci pa hong hawh pa bang a thu in amau Tayo Communist Party pan hi in ah Bureaucracy maw, Bahu Committee pan a amau kimuang mahmah, amau party pan a kimuang mahmah naingan cia yi vuanci ngiat Kawlgam ah hong hawh. In hih bang i et tak ciangin ah nungkal a hong hawh ahi Tayo a thu kusale tengsi tuan in ah tu tunga hih naingan cia yi vuanci Wang Yi hong hawh nadinga aman lampi hong bawlsak hong suak in ah tu tunga taktak ciangin ah bangteng kikum hiam cih leh a diaka Mekong mit siman king vai, tua khit tak ciangin ah a diakin ah Kawlgam tulaitaka pleipekha i kitelsiam lohna thu khempeuh a ven theih nadinga kitelna mah tawh thu a khup theih nadingin ah tua vai mah hong kuppih pen a, tua vai mah, tua hang mah in zong Buchok Muci Tan Soi tawh zong kimu ngiat in ah tun amau i Sente hong kalsuanpih nop dan ahih leh kitelna tawh hong kalsuan to dingin ah a diaka 2010 kum a Thein Sein i hong kalsuanpih dan lian in ah tun hong kalsuanpih sawm uh hi Sente in ah. Hih mah pen hong tangtung ding hi. In i gen zel mah bangin ah Kawlgam naingan yi ahih leh Sente i deihna bangin ah hong kalsuan ding ahih mah bangin ah in tua mah hong tangtung ding a, tua ahih tak ciangin ah tulaitaka a diaka ei Zomite in ah i pilvang mahmah ding kisam hi. In pawlkhatte in ah i gam pen vut le vai suak dingin ah thau mah tawh gam pen deihtaka SAC tawh kizo dingin ah gengen uh hi. Tun kum 3 pha ta, en le hih kum 3 sungin ah kitel mahmah. In tua bang ziau tawh ol lo ding ahih manin ah tun denai gen tua Sen kumpipa nainganci wanci Wang Yi hong paina ama deihna banga Kawlgam nainganci pen hong kalsuan ding ahi ve. Tua hi tak ciangin ah in hun khat lai-a tua Thein Sein hun lai-a a diaka tua ZNC, ZCD te bang zong amau NLD te tawh kipawl, NLD te tawh mahamei in ah in kitelna pen i lut leh i vek a lut ding, tang lut lo ding ci-a thukimna a nei hi napi in ah tua lai NLD te pen ciaphiah yuikaupuai hong lut ziau. Tua hi tak ciang hih tangthu teng i et toh tak ciangin ah tun tua dana kitelna tawh hong kalsuan to ding in ah Sente deihna pen hong tangtung ding ahi ve. Hong tangtung ding ahih ciang tua hun tak ciangah tu laitaka SAC deih lo cia a awngawngte pen tua ni tak ciang ama et nuam hong kituh ding. A diaka hih a Kawlte mah pen amau kigul luk ziau ding in ah tua amau kilem lo teng mah pen kigul luk ding in tua kitelna hong lut mang ding in ah tua tawh Kawlgam nainganci pen Thein Sein hun dan lian mah hong kalsuan ding. Tua hi tak cianga tu laitak Zomite in ah i ngaihsut mahmah ding, i pilvang mahmah ding kisam. In pilvang taka Zomite kipumkhat takin ah mah i kalsuan ding kisam mahmah hi. Tua hi tak ciang tun tu laitakin ah ZPCC in ah Myaukpai Mahamei te tawh kizopna pongman kinei. Tua khit tak ciangin ah KNDF, ya Karenni te, KNU te, AA te cih bang. Tua dan in ah ZPCC in ah pongman a amaute tawh kikalsuan, pongman a kizom, pongman a thu kiza. Ahih tak ciangin ah bang le bang le a diaka makaite lam pan nasepna pen a munmun ah kisem ahih mah bangin ah ei mipite zong kipumkhat a i vekin ah lawng khat in ah ging in ah i kalsuan ding pen hong thupi pen ding hi. Tua ahih manin ah ka gen zel mah bangin ah ei i minam galkapte thahat ding, ei i nainganci ah ZPCC pongman hong kalsuan to in ah hi peuh lehang pen ei i mipi teng kipumkhat in ah lawng khat in ah ding peuh lehang kua mahmah in ah ei pen hong su zo lo ding, kua mahmah in ah hong langpang zo lo ding ahih manin ah kamphen kul lo, sisan khat, sisan khat Zomite kipumkhat in ah mapang khawm lehang ni khat ni tak ciangin ah i deih Zomi state, Zomi country dong in ah ni khat ni tak ciangin ah Topa'n hong ompih ding a hong gualzawhpih ding hi ci-in ah ken tua teng hong gen to suak ing ei le. Lungdam ei le Pu Thawng Zam. Lungdam ei, Pu Hau Mung, thupi ei. In hun tua i zak thute kician mahmah in ah, tu laitak mite kalsuan dan ahi zongin ah, ZPCC mi tawh nasep khop dan, mi tawh kizop dan ahi zongin ah, a tomkim cing takin ah Pu Hau Mung in ah hawm sawn in. In tua bangmah in ah ZPCC pen khat le nih vaihawmna hi peuhmah lo in ah, a diakin ah Kawlgam nainganzi a tai a ta ci ni in ah Kawlgam sung, Kawlgam tawh kituak in ah na kisem bek tham lo in ah, a kisapna mun ah ASEAN na leng tawh na kisem khawm, a kizom dimdiam hi in ah, mahamei zong a kinei dimdiam hi cih tuni in ah a thakin ah hong tangko ung. Tua bek tham lo in ah, a sawt lo in ah, mahamei i neihnate le a thu a la zong a sawt lo in ah kicing takin ah makai lam panin ah kisam a sak vua le hong kitangko dih hi. Tuni in ah mimal makai khat le nih mudah man khawng a comment hong piate zong mailam ah hih dan comment hong pia lel dih in ah, nong lut lo lel dih uh zong maw, hih lai panin ah thu hong pia ung. Zomite kipumkhat nading le thuman thutak a kigen ahih manin ah, mi khat le nih lungsim hong nawngkaisak lel na hih manun ah comment hoih hong pia un la, nong piak nop kei uh a le zong Zomite in ah nang comment anna hangin ah na lungsim hong tel mahmah dih ahih manin ah, mi a gen siasia khawngte tu hun ah kuaman kipakta peuhmah lo. Tua ahih manin ah pilvang mahmah ni comment zong. Hih lai-ah Pu Hau Mung in ah nong dawnsak dih in ah, tua mah in ah comment na en ning ei guai, comment hih lai-ah Star VK Sum in ah 20 hong pia ei, lungdam mahmah ei, tua lo a om kha hiam o, committee te na na etpih un la. Zogam phuh nading in ah hanciam sam lo dih maw Zomite. Committee te zong i mu lo liang mah, i mut cim lo liang mah in ah na kisem. Hong ki-awng hi buang hi ven. Tuni in ah mi thak khawng a piasate zong ci ngam kha ngei. A pia nai lo mi thak khawng i ut a i om khak a leh hehpihna tawh kha thu mai dih, ken dollar 1000 2000 ci-in ah kamciam hong pia dih vo. Piak nih piak thum kisuah thei hi ei. Zogam phuh nading ah hih bang khualkhual tawh bang hun ah i Zogam la kik zo dih hiam? Bang hun ah i Zogam nuamsak kik zo dih? Mi khut sung panin ah bang hun ah suakta zo mawk dih? Tuni-in ah i kam bek tawh Zogam it lo ding, piakkhiatna tawh ma pangkhawm dih. Takkheh Zomi Han Lung Ciam, hih lai-ah Man Boih in ah star 50 hong pia leuleu ei, lungdam ei, lungdam ei. Hih lai-ah comment khat hong sim pak ning in ah, tulai Spring Revolution kici a minam galkap ka hi kei uh a citen bang tu sansan teh Zogam galkap kici nuam mawk a, Zogam salpha galna kipia khawng tawbal lianga, bai? Tawbal lianga hang gawp uh ai tam, Pu Hau Mung le Pu Thawng Zam hong dawng ve vua leh ci ei. Hong dawng dih o Pu Hau Mung. Aw, lungdam ei hiah, Pu KS Cin. Tua dotna pen a thupi mahmah hi ei a, hun khat lai-a Spring Revolution hi ung, minam galkap hi kei ung a cici ten tun a thugen ung kilaih in ah minam galkap ka hi uh ci-in ah a thugen uh tun pen ung laihto ai ve. Bang hang hiam cih leh tua pen amau a dinga nainganyi om nawn lo. Nainganyi om nawn lo ahih tak ciangin tun Kawlgam ung kalsuan zia pen amau upmawhna ah NUG pen ung hat mahmah ding in ah Kawlgam pen ung sia mang ding, ung zo mang ding, vut le vai suak ding in ah galkapte pen ung let miauh ding, ung surrender ding cih amau upmawhna hi in ah, tun tua kum 3 sungah NUG sung zong la i theihsa i gen zel mah bangin ah, minam kim kipawlna hi lo a NLD makai teng i makaihna hihna tungtawn a mualtung mi thautawi makai teng bangin zong muang zo lo pah, amau upmawhna bang ong hi lo in ah a diak a Kawlgam bup bangah CNA in ah agreement ong nei, Kayate in ah, Karenni te in ah agreement nei cih khawng amau gel bek khawng in ah NUG pen, NUG ah kipawl, ong kipawl bek uh. A upmawhna bang hi lo in ah a thahat tata khawng in ah ong kipawl loh tak ciangin ah in tun pen Kawlgam nainganyi kalsuan zia tua den a i gensa mah banga revolution te, limlim te a dinga nainganyi bei ahih manin ah kikhak ta. Om lampi om nawn ngiat lo cih pen amau sungah zong hih politic khawng tawh doctor man a om mah bangah amau pen na mu mahmah ahih manin ah tu lamlam cianga hun khat a minam galkap hi ung a ci nuam ngiat lo minam galkap a leh dodo ten pen tu in ah minam galkap ka hi ung ci toto ta in ah revolution tawh pen kalsuanna lampi bing om nawn lo cih pen makai ten ah mukhia ahih mana tua bang ong pau hi in ah hihte pen bang le bang le a lampi uh bing ta ahih manin ah a hehpih huai ong suak in ah hihte pen en toto lai leng a sawt lo in ah a lampi uh ong bing semsem in teh in bang le bang le ei ZPCC ZRA Asian Command in ah ei pai in ah kipai a kuamah la kigen sese lo in ah pongman in ah ei policy tawh i kalsuan manin ah tuni ciang Topan ong ompih a mailam ah zong nik in ah Topan ong ompih suak ding a gualzawhna kingah hamtang ding hi cih tua KS Cin ong dotna ong dawng hi ngei, lungdam ei leh. A dang om lai hi a. Lungdam ei, Pu Hau Mung. Joseph Lang in ah star ka piak sawm leh hih thei lo veng ci ve. Ka laih sai hanciam uh, hanciam uh. Hih thei lo ci bang om lo ve, hanciam ding, hanciam ding. Lungdam ei, Pu Hau Mung ci ei, KS Cin in ah. A sawt lo in ah Pu KS Cin in zong thu genna ong nei vak ei. Tua bek tham lo in ah, a sawt lo in ah ZPCC nasepnate zong a bak lian mahmah ci ni maw. Mipite lamet khol loh thu lian pipi a sawt lo in ah ong kitangko ko khia ta dih hi. Tu laitak bang i nasepnate ZPCC maban a limcit dan pen tu laitak a thu khat bang pen tangko nuam lo ta, ahi hangin ah makai lam panin ah bangmah phalna om nai lo ahih manin ah ong kitangko thei nai lo hi kei leh, thu hoih mahmah, thu limci mahmah, mipite zak dia gen dia kingaklah mahmah thu pawlkhat bang om in, ahi zongin ah ong gen nai lo deuh se dih maw. Hi in i cihnopna ah ZPCC nasepna pen tu in ah masuan ong limci toto. A hang pen Zomite i pankhop man hi maw. Hi in ah diakdiak in ah i gen sam mah bangin ah Pawi gal hong om tak ciangin ah ZPCC fundraising kidingto in ah i nasepnate tungtawn in ah Pasian in lawhcinna tampi tak hong pia. Bek tham lo in ah Zomite lungsim hong lawngin Zomite minam khat ah lungsim kikhat in ah itna nei in tui bang luang khawm in ah na sem khawm i hih manin ah tu in ah zong i ZPCC nasepna pen kithahat to mahmah. A beisa kum 3 sungin ah Zomite dai khipkhep a phun a ham zong kuamah om lo. Tua bangmah in ah ZPCC zong nasep ziahziah theih nadingin ah i Kawlgam khuahun hi ta leh gamdang pan hi ta leh kuamah a ham a awng a pau ki-om lo ahih manin ah nasep zawh zah ding, thahat zah dingin ah kithahat zo lo mah hi. Ahi zongin ah tu in ah Pasian hong hehpihna tawh nasepnate hong limci toto in ah, den a ka gen bangmah in ah sawt lo in zong thu hoih mahmah Zomite in ah i lamet ngam lo zah dong phial ding thu limci tampi tak thugil om hi cih. Sawt lo in ah makaite phalna i ngah hun tak ciangin ah hong kitangko khia ding hi cih zong ngaklah mahmah hi hang maw. Mipite in zong ngaklah mahmah dingin ah lamen hang in. Tua hi in ah tu laitakin ah Zogam phuh nading theihsam mah bangin ah hanciam ni. Tuni in ah i mapannate thasan kik dih ni khatvei. Thasan kik dih ni. Zogam phuh nading ci-in ah bang hangin ah Zogam a kiphut sai lua mah ci, ci peuh om hang in. Tu laitakin ah Zogam phut ni i cih pen a diakdiakin ah tu laitak bangin ah i gal i sate i mun i mual ah, i inn zang ah, i inn tual zang ah om uh ahih manin ah ei mun ei mual ahi ta zongin ei thuneihna om peuhmah lo ahih manin ah tuni in ah Zogam phut kik ding, Zogam phut ding a kici hi. Tua ahih manin ah Zogam phuh nading hong kikhel kha mimal peuhmah pen mi hampate hi hang maw. In ah tangthu a kisutsut ding, a bei nawn lo ding tangthu a gelhgelh i hih manin ah tuni in ah Zogam it ing vei ing i cih a leh i kam bek tawh it lo in ah sum le pai a kitangsam hi. Na tha le ngal zong tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh i gen sam mah bangin ah Zogam sunga om khangnote kicing mahmah uh. Amau i nek ding dawn ding le a van zat ding uh a kitangsam hi. Tua dingin ah nitak simin ah fund zong a ki-awng lualua den kei hi maw. Hi in tua ahih manin ah hong cimtakte in zong cimtak kha mah ding. Ahi zongin gam le lei itna cih pen a bei ngei lo. A mankan Zogam Zomi it taktak le bei thei cih bang om lo. Lungkia thei cih bang om lo. Tua ahih manin ah nasemte zong lungkia ngei lo. Zogam i ngah zawh mateng, i phuh zawh mateng lungkiat cih khawng tawh na kivaihawm thei lo. Hih lai-ah Star Robert Tuang ST in ah 1000 hong pia lian ei. Ka lai sai, lungdam lua ei, lungdam lua ei. Tua ding hi. Lian Khek in ah ZDF tha pia ni a, tua zong tha piak luat ding hi. Tha piak luat ding. Ahi zongin ah tua hong kipanpan uh hi in ah tha piak luat ding tua zong maw. Ahi zongin ah ZPCC in ah tu le tu tawm a, a kihi hi peuhmah lo in ah, tuma kum 3 lai pek a fund zong a kipan. Bek tham lo in ah Pawi gal i tuah tak ciangin ah nisimin ah i fund zonna kizom toto hi maw. Tua khat hi. ZDF zong Zogam phuh nading a hoih mahmah hi, tha piak luat ding hi ei. Khai Lang Khai i hong dot pen ka dawng pak dia. Hong dawng o, dawng o. Aw, ya. Khai Lang Khai in ah Zogam Tedim Tonzang gam sunga om Zomi thautawite pankhop theihna ding makaite'n genna le kizopna a om hiam? Hih mun san ah thautawite, Zogam a thautawi teng pankhop nading cih pen a thupi mahmah hi. Ahi zongin ah i policy kibang lo i theih dingin ah, ei minam galkapte in ah, minam galkapte i kalsuan zia tuni ciang i muhsa tek hi. In a beisa hun in ah Tonzang pen minam galkap ZRA le Sen Khomen ah Tonzang zong kiteng zo lua. Ahi zongin ah hih teng lehang, Tonzang tengin ahi lehang, kumpi nasem teng khasum piak ding pen ZPCC makaite in ah a tuat tak ciangin ah Zomi khempeuh biakna sung ahi zongin ah sumhaute tung ahi zong sum kidong lehang, galkap teng dokhia dingin ah en luah ding. I dokhiak zia bel tulaitak pen mi 99% in ah, 99% in pen galkapte muhdahna tawh do ding cih ziau a muai ve. Ahi a nungsangah thupiang ding pen en lo. ZPCC General Election Commission in ah do ding hoih mah hi, ahi zongin ah a nungsangah bang piang ding cih a ki-et tak ciangin ah deihtakin ah i sum i pai neih khempeuh kidong hi lehang tua kumpi teng hawlkhia in ah, galkap teng hawlkhia in ah, en a nungsangah administration nasepna zom hi lehang kha nih zong khasum kipia zo lo ding, tua kumpi nasem sangsia zato a nasem khempeuh pen, kumpi sungah nasem khempeuh pen kha nih zong kipia zo lo ding. Tua teng et tak cianga kaphuai nai lo hi cih minam galkap General Election Commission ZPCC te muhna hi ve. Ahi zong tun hih thautawi dangte pawlkhat leuleu pen amau pen a galkapte muhdahna emotional tun kap pah ding, a nungsang peuhmah en lo, a nungsang bang piang ding cih en lo ahih tak ciangah hih mun sanah i policy kibang ngiat lo, sepkhop theih nading om lo hi cih maw tua. Ken hih mun san panin ah mipi tua Langkhai hong dotna tungtawnin ah hong gen cian suak ing ei. Policy kibang lo pen sepkhop theih om lo hi cih maw. Minam galkapten pen galkapte kap lo ding hi lo, kap hun om ding. Tua i kapna hangin ah bang a nungsangah bang thu om ding, a su a kawng, a su zong om ding, ahi zongin ah a kawng om kik leh, a hoih hong om kik leh, tua pen deihtak hoih takin ah kicianceng in ah tua tungtawnin ah kikalsuan hi cih maw. In ah policy kibang lo pen sepkhop theih om lo hi cih hong gen cian ing ei, lungdam ei leh. Lungdam ei, lungdam ei, Pu Mung. Hih lai-ah Aipu, Aipu Hallang in ah a lem 100 ci ei, lungdam mahmah ei, Aipu, Aipu Hallang. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Hih lai-ah Robert Tuang in 1000 tak ciang a nuai-ah Steven Kham Boih Boih in ah star 20 tak ciang, Steven Kham Boih 20 mah. Hi in ah, hih lai-ah man tuamtuam, lim tuamtuam khawng kipia biah buai man lua. Ahi lua, hi ei, ci ei. Hi ei, lungdam mahmah ei guai, tawmkhat hong pia nai lote in ah tha hong san dih vo, bang bai zongin ah Zogam phuhna ding ah maw. Zogam in ah hai bang nang hong ngak hi ei. Tuni in ah i gensa mah bangin ah ZPCC nasepna limtakin ah ki-function bek tham loin ah, masuan limci mahmah bek tham loin ah, tu laitakin zong Zogam sung van ding ah uliante khual a zin ziahziah laitak hi in ah, tua bek tham loin ah, a sawt loin ah, i makaite in ah hih i phei sungah zong thugenna na kitangsam bangin ah, mailam Zomite kivaipuak zia ding ahi zongin ah, Zogam phuh zawh nading, Zogam state ngah zawh nading in ah, geelnate, thu le la kicing takin ah zong a sawt loin ah i makaite in ah hong genkhia ding uh hi cih zong maw, mipite tung panin ah hong theisak ung ei. Tua bang mah in ah hih nasepna pen khat le nih bek ci-a zuau gengen lai a dat om in ah, tuate pawl pen mipi hong en khempeuh in ah na no um kei un. Tuni in ah hih ZPCC nasepna pen Zogam ciat a siksan in ah committee om in, committee in ah Zogam ciat a siksan in ah a kikalsuan to ngekngek hi. Khat le nih khawng i thu tawh a suk a to ah a kihaitai hi sam lo hi maw. Tua ahih manin ah thugil, thulaigil, thumeilet kician a kinei mahmah hi ei. Tua hih lai-ah Jacob Tung in ah ZPCC dam sawt hen ci-in ah star 1000 tawh khutme kawng nih tawh hong pia suk lian in nasia mahmah sa pei. Hih dante pawl zong i muh takteh i ha khua dawk zo pah lian hi in ah, mipi lam pan zong tua dan khawng hih giahgiah leu ci-in ah hih lai-ah committee member te pen a nui pah siuseu hi ung ei. Ko va di tang khat zong a om lo hangin ah ko pen na nuam mahmah hi ung ei maw. Zeta le lian bek support nuam ta ding, koi ah support ding. Hih lai-ah hong pia leu cin Zeta le i theihsa mah bangin ah tu ciangciang i fund ngah khempeuh 75, 80, 85% pen Zeta le te kisam lo mahmah ahih manin ah tua lamah sum le pai a kizek zaw hi ei maw, mipite in ah na thei dih uh. Tuni in ah piakkhiatna pen a ne, a dawn, a zang pen i Zogam galkapte mah hi pah lel maw. Hih lai-ah Pau Suan Muang in ah piak kik nop hang 700 bang hong ba lai Hang ei makaite ka laisai hi lua ei, hi lua ei, lungsim mahmah thupi ei. Lungsim siangtho i cihte tua dan hi pah lel ei Zomite maw. A piasa teng mah in a piapia nuam hi ta ngial ahi ve. Hi na man Zogam a vei taktak i cih tua dan ahi ve. Hi na piasate mah in piapia hi mai. Hi na tua ahih manin a tuni in a piasate zong kei bang a na kei e, li vei nga vei hong piasate bang. Ko makaite in thei mahmah e, Sianggen le hong piasa maw. Hi na tuni in a diakdiak makai a hong piasate bang zong ci ngam lo phial in a. A hiang mi thak zong om sam dih ciang a, pia nai lo zong om peuhmah dih ciang a cih. Pia nai lote mahmah uh hi ei. Ka lunglut uh maw. In tuni in a gam le lei i taktak vei taktak hang i ci a le i piakkhiatna mah in a, a nungzui lo a phamawh hi. Gamtatna om lo upna in a si a ci bangmah maw. Tuni in a i itna i veina pen gamtatna tawh i lah hun hi ta hi ve. Tua hi ciang a thu bek tawh it ngai vei cih pen hong hi thei khin lo. Hi na diakdiak in a tu laitak Zogam galkap training 300 kim bang, 400 dekdek bang a om hi na. Tuate i nek dih dawn dih pen antang ni khat a ip bangzah bei hiam cih na ngaihsun leu cin. Tua bek tham lo in a sathau meh maw, dal dailuah cih tawntung zong baihsa lo veve maw, amau zong maw. Tua khawng ngaihsun kawm leng in a tuni in a tuate nek dih pen kha sim in a, kha kipat tung kikhak, kha bei kuan ciang kikhak, kha khat in a nih vei ta kikhak to ciatciat. Tua hi na, ei thahatna zui in a kikhak maw. Tua bek tham lo in a, a mawza dih uh, aukhan dih na dong un a, tu laitak bang tuk sung hi na, mei tawhna haksa mahmah e. Hei US khawng dan a gas pei ziau a an kihuan hi lo maw. Sing tomtom, sing dolmang. Tua hi ciang a an min hak mahmah in a, tua dih a kisam mahmah. Meimutna na leng a kikhak hi ta zen ei guai, i nasemna maw. In pawlkhatte bel kheltat thei in a, huibung a cihte hite i cih khawng a gen om in a, hiang a taktak a kisam mahmah tuate pawl khawng maw. In tua zah dong a kikhak, tua na leng a kikhak hi ta ngial sa pei. In gam le lei tangvalte khual mahmahna tawh, huih meimutna mah ta, meimutna mah ci lo dia maw, Zomite na. Hi na, sing khawng kuan thei lo ciang a deih takin a mut pampam leng in a mei phapah hanan i ven maw. Tua hi ciang tuate khawng kinaksap mahmah uh e, gam sungah maw. In tua na leng a kikhak in a, tua na leng dih a pia nuam khawng, tua nengneng e, piak dih tam lua. A pia zozo in a piak, i piak nop nak leh piak dih tam lua ei. Hi ei, comment khawng sim diam zel kei le ko zong kong gen dih uh bei zel leh, hun saupipi kila thei lo ahih teh, comment nong at kei ua le bel hun hong kikhak mai dih hi na. Hehpihna tawh thu le la zong i zak nop mah bangin a, comment zong hong at suk zel leu cin a, tua khat lunggulh hang ei. Tonzang kuan CDF ten ukta, Tedim kuan la, F, baya CDF Zolente khut sung hita. Hite bel ei muh dan hi va kei. Tu lian in a, hi phot mai. Tua hi ei, Tonzang khawng. Ahi langlang khawng, a paupau khawng om in maw, tuate khawng zong. No na bangci ngaihsutna mah, ci khawng om mai, thu le la tam ei, Zogam sungah. In tua hi ei, Zomite kipumkhat leng in a, i cihcih maw. Tua hi ziau ve, kipumkhat in thahat leng. Tua nengneng khawng a om lo dih tawh kibang maw. Tua khat hi, Pu Hau Mung bangci, comment khawng om lo hia. Hong awng kha phei mang diu. Esther te. Pa Mang, Canada lam pan khawng e bangci a. Comment khawng om lo hia simkhiat dih. Pu Henry. Korea pan e. Korea lam pawl Lai Siang e. Ka lai sai, ka lai sai, Thai pan e bangci. Siapite. Thai lam pawl koi ci e. Comment khawng a suk ziazia dih vo. Sen pan, Sen pan, Sen gam pan a te koi ci, koi ci hong dai kei veu cia. Koi dih veu ua. No kiang pan in a upna kamciam khawng kibehlap lo bia mo. Sen gam pan, Thailand pan, Korea pan, Malaysia, Singapore, Canada, Europe, Australia, New Zealand pan in a tangmi palaite om dimdiam hi na. Ahi zongin amau zong thugen lam kivak hong cih vive tawh, thugen taktak dingin ah hong kipia nuam nai kei uh in, mailam a bel hong kipiak lo uh phamawh ding ci-in ah na kiciam nuinui ung ei. India pan, India pan zong hi lua ei. India pan nai ning ci, Kap Pu in ah lungdam ei. Na na share sak vo. I share uh bangzah pha mah hiam uh? YouTube channel panin zong ki-en thei maw? YouTube channel panin ah 300 400 a en pha den maw? Hi na, hih lai-ah zong tu laitak 300 kim bang kipha. In Pasian hong hehpihna tawh nitak simin ah i live khah pen YouTube ah tawh en leng in ah 600 700 pen hong ki-en den, Pasian hong hehpihna tawh maw, a kilawhcing mahmah cih hi in ah, a kuamah peuh i pankhopna maw, mipi in zong lunggulh, mipite in thangah Pasian in ah hong thukimpih, thuman thutak tawh a ding tinten te pen Pasian in ah thupha pia hi mawk ahi ve. In pawlkhat bang in ah hong haza in hong gen siasia phamawh lo. Thuman thutak a ding tintente ni khat ni teh Pasian in hong lamto semsem ding hi mai. Tua ciangah i thungetnate, thuman thutak i gengennate ni khat ni ciang mual a kisuak ding hi ta. Gualzawhna lan a kikhai ding hi ta maw? Tua hi guai, comment, comment zong en zel hang ei, comment lam, lamah bang ci. Hi takah DN Hupson Normal in ah Tonzang Kuam CDF ten uk, Tedim, Tedim Kuam PDF Zoland ten khutsung hi ta. Hihte pen tua i nasepna pen bawlung bang hileh nai cing ta, final cih a om hi nai lo. Hi in ah tuate in tu laitakin ah a uk phial zong in ah hih pen a tawpna hi nai lo ahih manin ah tuate in uksuak ding cih om tuan lo maw? In gamvai pen tu hong kihei ding. Ahih tak ciangin ah lungkham luat ding hi kei maw? Cih khat ken hong dawng hi ngei leh. Hih lai-ah Pu Thawng Zam Kimkim thupi lua ei. Na gimna tawlnate uh val khong lo ding hi ei, hi lua ei. Amen, lungdam ei. Zogam Charter banga kalsuan ding hi mah ei, hi mah ei, hi lua, hi lua. Hi mah ei guai, na omna gam pan un ah hong at ziahziah sin vua le hong en khempeuh tu laitak 200 val maw? Kei Mali pan ahi zong, Singapore pan ahi zong cih danin ah hong at suk dih vo. I omna gam zong kithei leng in ah mailamah i kiho dan zong nuam dih e. I sum piak dih dan zong. Kimai ngap photphot leng, kimumu phot leng in ah a dandan khat om hi ei maw? Mihing pen kizom phot leng nuamsa dih hi uh ci no zong. Pu Thawng Zamte, Pu Hau Mungte khawng tawh kizom phot leng ci-in ah nuamsa dih hi uh ci mailamah. Lungsim siangtho mahmah in ah thu im cih bang om se lo, a theih bangbang uh hong hawmkhia ding. Gam le lei a dia a mapannate uh a kisam thu le late hong hawmhawm dih in ah i nuamsa mahmah dih hi uh ci. Pu Hau Mungte khawng mel et bang lo, thu nuam mahmah, dik mahmah, tei mahmah hi lai ve. Panmun bang hau mahmah nong hi ei, mel et bang lo maw? In gam le lei it, lungsim siangtho, Pasian zahtak hi mawk ahih cianga. In Pasian a zahtak taktak, Pasian a it taktak tenah itna man nei. Tua itna man tawh na kisemkhia, miten muang. Tua hi mai, leitung luanzia pen. Tulsa Mizo gam pan hong en ing ei, ka laisai Mizo gam pan hong muak ung ei, khut hong bet vang ei, Malaysia pan. Hi lua ei, hi lua ei, Tulsa pan. Himboih, Pasian tanu. Hong muak ung ei, ka laisai guai nong enna gamgam pan un ah lai hong at kha dih vo. Michael Kem, Michael Melen in ah, ko tho nai lo kong e ci, ka laisai na tho vo, na tho vo. An huan hun lo diam o. India pan, Mizo gam pan, ci bangin ah hong ki-en ei, lungdam hang ei, Sen gam pan. Hi ei, a sawt lo in ah, i ZPCC makaite hi ta leh, Eastern Command panin ah makaite hi ta leh, Kobeda te hi ta leh maw. A sawt lo in ah, tu kal sung ai i zawh kei leh mai kal sung peuhmah online panin ah thugenna zong hong nei dih uh hi ei. In tu laitak amau zong buai mahmah uh, Zogam sung hi ta leh, a diakin ah ZPCC makaite bang online ah meeting nei den. Ina, Kawlgam sung panate, India panate, leitung Malaysia pan cih bang makai tuamtuam online panin ah kimukhawm den in ah, Zogam phuhna ding mah nasia takin ah a kitangsam thu le late vaihawm khawm in ah a sem ziahziah uh hi in ah, a sawt lo in ah, nasepnate hong kipholak ziahziah ta ding. Hi in den in ah, thu limci ka cih khawng zong ka gen ding a ngaklah mahmah hi in, a hang in ah tungsiah panin ah bangmah phalna om nai lo, hihte hong kipulak thei nai lo bek hi in ah, in i lamet ngam loh zah dong ding in ah, lametna lian mahmah, thu hoih mahmah i gen ding zong tampi tak om khin ta maw. In England pan hong en i ngei, Pu Thawng Zam ka laisai, Biakpi Tonsing, lungdam ei. England pan hi ta ngial ci uh. Hampha uh ci ei, mun thupi ah Pasian in hong koih ei. Solomon Khuang. Lawhcing un la, hong daupai un la, Topa'n thupha hong pia hen uh. Kawlgam Eastern Shan State pan hong en i ngei, ka laisai Kawlgam pan maw. Pu Thang Cin Pau hong phawk uh ngei, Kawlgam khuahun Topa'n hong kem hen uh. Kawlgam mah i vei manin ah online ah nitak sim in ah pilna siamna om tak kei leh hong awng hong daidai den hi uh ngei. Tha nong piak tek man un a nakpi takin ah lungdam hang ei. Kawlgam sunga omte Topa'n hong kem hen uh, Topa'n hong kem hen uh. Lamka lamte mah hong muang uh ngei, ka laisai hi luai, hi luai ei. Ka laisai hi lai a Solomon Tuang in ah, Zeta le kem pan tha hong pia i ngei ci ei, ka laisai. Zogam galkapte na leng in hong en hi mawk ei guai, Zomite maw i nasepna. Zuau bulom tang khua gengen na sak vua le hi lai ah i Zogam galkapte na leng a om sinsen. Hi na i kem sung pan a hong en khawng a om sinsen hi ei maw. Lungdam mahmah hang ei, Lamka pan hong en uh ngei ci ei, Lamka lamate. Cibai, cibai, cibai. 91, 90 khawng in ah ka na tualbialna hi ei, Lamka. New Lamka, Rengkai khawng. Nuam ka sak mahmahna hi ei. Lamka lama hong ente hong phawk i ngei. Malaysia pan, Mali pan, Zeta le kem pan, England pan, Lamka pan, ahi zongin ah, mun tuamtuam pan hong ente nakpi takin ah lungdam hang ei. In hong et bek uh hi lo in ah, i group tuamtuamte, a mataw no i kihelkhakna group tuamtuamte na na share sak hamtang vo. Zogam, Zomi, i na veina le i nasepna lianpi khat mah hi, hi ei maw, tua zong na na share sak hamtang un cih, hong vaikhak nuam, hong cial nuam ung ei. Ko zong Lamka pan hong na en en ung ei, hong hanciam vo, hi luai, Sangi, Naulak, ka laisai, Sangi. Lungdam luai, Lamka pan hong en maw, no Lamka om maw. Ka nau tual kaihna hi kei zong Lamka maw. Phawk i ngei, i mitkha bangah. New Lamka phei khawng om dedak kei ei, i mitkha bangah maw. Kai le Pu Hang Mung bang ci. Comment khawng om nawn a maw, gen dih khawm lai hiam o. Zomite tung hat ton nop nai zongin ah, thapiak nop nai zongin, khatvei khawng hong kisung kha kik in la, comment zong la, i omna mun tek nong gen man un lungdam in ah, a diakin ah gam nihna gam thumna ten ah, comment sum le pai mah tawh hong at comment hong pia leu cin ah nuamsa sese ve ung in maw. In tua khat hi in ci. Ka laisai hi lai panin ah, hi lai ah zong piakkhiatna lam pan kinawh ni, Nagaland pan hong en ing ngei, Zomite kinawh ve ci ei. Hi luai, hi luai, Nagaland pan maw. Nagaland pan hong en ei, KK Tuangpi, a laisai star 200 hong pia ei, lungdam lua ei. KK Tuangpi, lungdam lua. Lungdam mahmah ei guai, i theihsa mah bangin ah hih i online fund zonna pen 1 million project hi in ah, kha thum sung ni 90 sung hong kizong ding ahih manin ah, na lungsim thu na ngen inla, Pasian kiangah thu na ngen inla, Topa ka gam ka lei phuh zawh nadingin ah Zomite nasepna ah hong kihelsak in, a pia kha zo dingin ah thupha hong pia in ci-in ah thu na ngen unla, Zogam phut khawm ni ei. Bangbang ahi zongin ah Zomite in ah Zogam i phuh kei leh mivom mikang, Kawl le Vaite in ah cikmah hun in ah Zogam hong puangzunsak ngei lo ding ahih manin, Tuni-in ah Zomite Zogam a phut dihte hi hang ei. Tua dih-in ah thasan ni-in ah kha thum sungah piak nih piak thum na kamciam kipia thei maw? Tua bek tham lo-in ah Kawlgam lamate dih-in ah KPay nambat om in, India lamate dih-in ah GPay nambat om in, Malaysia, Singapore te dih-in ah tuamtuam piak theihna dih lam tampi tak om. I page tungah zong hong kisuaksak den. Ahih manin ah na lungsim a hong suah hun hun in ah Zogam phuhna dih-in ah mangpang un cih na nunglam in ah ken hong vaikhak nuam ing in ah. Tu-in ah Pu Hau Mung in ah gen nop a nei a leh aman hong gen hen la, aman a nei nawn kei leh lah tawpna dih-in ah thungetna hong neihsak leh tua tawh tuni tak i hun a hial bawl hi leng maw? Lungdam ei, den a ka gensa mah bangin ah ko makai teng bek awng awng le ung i Zogam kiphut zo lo ding ahih manin ah comment panin ah share ahi zongin, star tawh ahi zongin ah sum le pai tawh hong panpih ka Zomipi a kuamah ciat Topa in ah a zah tampi thupha hong pia ta hen ci-in ah thupha hong pia ing ei. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung. Ko Zomite minam khat in ah nong bawl a, tuni ciang ko minam sungah haksatna tampi om hi mah ta se leh ka tuak uh haksatnate tungah a gualzo dingin ah Topa a lamdangin nangmah nungta Pasian thei ngiat a, ka tuak uh haksatna tungah gualzo tawntung ka hih man na min san kong phat uh hi. Tulaiten ka thuak uh haksatna, namdangten ka gam ka lei uh ah Topa mun ka mun hong luah in ah hong simmawh in ka inn ka lo hong haltumsak in ah, hih bangin ka thuaknate uh zong nangma theih loin a piang khat beek om kei Topa. Hihte hangin ah Topa, ni khat ni tak ciangin ah tua ka ngah uh, tulaitak ka thuak uh haksatna, ka khitui uh, khasiatna khituite ni khat ni tak ciangin ah lungdamna luankhi in ah hong laihsak ding na min san kong phat uh hi. Na tate mimal khat ciat Topa kong omna ciat uh ah lauhuai dipuan a zumiam huihsia guahsiate tawh nong kipelhsak a, damlote tungah Topa na liamman damna, lunggim mite tawh lungsim tawldamna, kha thanem mite tawh kha thahna thupha nong piak man ah na min san kong phat uh hi. Mailamah Topa a lamdangin ah tulaitak a ka ngaihsut zawh loh a lamdang thupha ni khat ni tak ciang ka gam ka lei uh a dingin ah Topa lamdang si e maw ci-in ah tangthu a ka gen ngiat ding un ah Topa ka gam ka leitang uh Zomite khut sungah Topa hong pia in ah, Zomite in ah Topa ka gam ka lei tungah thu khong in ah ko mah in ah Topa thu nei a, ni khat ni tak ciang ah gam khat in ah ka din zawh ding un ah Topa nangman hong ompih tawntung un ah, leitungah Topa mission a hat pen, a hau pen, a pil pen, tulaitak a Israel gam a thang vangvang mah bangin ah ni khat ni tak ciang ah Zogam country ci-in ah mite in ah tangthu in ah a gen dingin ah a lamdang in ah thupha hong pia in ah hong ompih tawntung in ci-in sihna pan a hong thokik Nazareth Jesu min tawh hih thu teng kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam ei. Hih lai-ah Biaklian Emma in ah star 99 hong pia ei, lungdam mahmah ei. Star hong pia ahi zongin ah, upna kamciam ahi zongin ah hong at kha kong muh khak loh om a leh nong na telsiam un la, nakpi takin ah a piakhiate hi ta leh, i mapanpih a kuamah peuh Zomi khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Ci ni in ah tuni tak tua ciang tawh i hunte a hial bawl hi ni in. Hun pha i ngah leh zing tak ciangin ah cidam lungdam takin ah kimu kik ni cih Topa min tawh thupha kipai in ah bye bye ci hang ei. Zomite Topa in thupha hong pia hen uh.